Dong. Nagsore ta dong weekend. Dili ta magsabat no. Sige ra, okay ra na. Na ah. Ma, laban lang. Sa daga problema bukid ta. Gana diri kay healthy living diri. Layo lang siya so totally how many hours jud magbaklay ka mabot jud mga 3 hours siguro na baklay. Pero dili nimo siya hibalan tungod kay makita nimo ang nature sa Ginoo. So nakaari ko diri nagpasigi ko kay ganahan jud ko diri. Kung kay bukid jud siya kaayo. No. Wa tay negosyo mo na diri. No, walay saksakan ng cellphone. Walay signal usahay na so kung magbaklay ka sa kuan maagi ka sa suba so mo kabat og 4 hours ang imo biyahe paingon sa highway magpasirit-sirit ra ka sa suba so makita ra ninyo na kung sige tanaw sa akong video na ako sagbot grabe ka pang na gimi mo ang dalan na pang jud bukid so mora to happy nature's banding. Talaga.